Tere tulemast uude autodiileri episoodi. Ma ei tea, mitmes episood see juba on. Ma arvan, et 5., 6., 7. Karel teab. Mulle on tehtud väike üllatus, siis Karel on üksi teinud autoäri ja kohe ta peaks ukse taha jõudma ja ma näen siis seda pilli esimest korda. Ma ei tea, mis ta kokku ostis, ilmselt mingi vaagi jälle, sest ma tean teda küll nii hästi. Ta siin on vaikselt üritanud juba mingite muude autode lainele ka minna, aga kuidas vaagid meeldivad mehele. No vaatame, mis siit ukse tagant tuleb. Ei tule. Kurat, ajastust pole hea. Ei ole. Põlva Passat või? Kas sa tulid Põlvast või? Yes, Lõunavabariigist. See challenge ei oleks challenge, kui sealt ei oleks läbi käinud ühte nostalgilist Põlva Passatit. Kus pusa on? Kurat, ma ei mäletagi, kas mul enam eksisteerib see. Ära kulunud juba, peab uued hakkama tootma vist. Ma vaatan ka, järgmine päev, kui ma selle autoga tegelen, ma lükkan sellel Põlva Passati pusal vaata tolmu maha kapist, kas ma leian ta üles või ei leia. Ja kui teiegi tahate seda Põlva Passati pusa, siis meil oli ju, Karel sõitis kunagi sukse Passatiga, ehitas ju terve maakera tegi korda ja siis me oksjonil maha selle, oksjonit ostsin ja sai Põlva Passati pusasid tellida erinevat värvi ja Passati värvi sai ka valida. Ja need on siiamaani kodulehel meil üleval, minge vaadake, vampiro.com, tõmmake endale Põlva Passati merchi. Jees, kurat, aga mul oli ikka ilusam Passat, kurat, siia on roostust ligi läinud. See on ikka päris mitmes kohas siin käinud. No vaata, mis teha annab, kas teeme kiired värvitööd või? Kärukonksuga, automaat, esivedu, 1.9 TDI. Automaat on küll midagi uut meil siin challenge'is. See on esimene automaat. Kurat, kärukonks. See on väärtuslik. Ma arvan küll. Aga see pistik on väga korda. Pistikuga, kuule, see vahetükk on siin. Vahetükk on siin otsas. Siis on rõmm hästi. Siis on hästi. Teisaldatav konks. Luuk tuleb lahti. Kas luuk püsib üleval? Püsib. Selle autoga nüüd on siuke huvitav lugu, et kuna meil oli siin kiired ajad olnud, siis müüja ise tõi meile see leti taha, ukse taha M2Shopi, aitäh. Et mul ei olnud ise ka aega vaata, minna autole järgi vaata, me oleme nii ülbeks läinud. Nii, palju maksad pilli eest? 400 eurot. No kurat, ma peaks ise sellega sõitma, päris hea ju. 400 eurost, ma arvan, autot küll isegi, ma ütlesin, ma vaata, ma nägin pilte, ma ei ole rohkem autot näinud, ma tuli siia, aga ma ei hakanud ka, mis see roostasin, mis see, mul 400 euro auto, esitas vaata, siit on juba 20-30 eurot tuleb siit tagasi, üles vaatab siin alla. Hakkame tegema arheoloogilisi kaevamisi, vana hea, tagavarratas, kasutatud, aga tundub, et enam-vähem, siin mingit varandust ei ole, aga ma näen, et seal autos on sente. Ma ei tea, kas neid on nagu hulgi visatud meelega, nagu Toots ütles, et saiadiste rosinaid peab olema nii, et mustab, siis siia autosse on ka inimesed nagu, ma ei tea, kas need tõesti inimestel on nagu sentidest on nagu savi või? Kes senti ei korja, see eurot ei saa ju. Nad on need, kes see senti ei korja äkki, jah? Kuule, näed, juba peab ära vahetama, jah. Siin on juba näha, et hakkab eurosid minema. Äkki selle sentidest saab selle pirni. Peame tunnistama ausalt, et ise kõiki autosid Car Verticalist läbi ei lase, aga nostalgia mõttes vaatame selle Passati üle, mis siin toimunud on. Ja me näemegi, et siin on tähelepanu, vajab kahjustus, vajutid kahjustuse peale, viib sind alla. 2011 aastal on Passatiga juhtunud päris märkimisväärne õnnetus. Selle õnnetuse maksumus on olnud 3-5 000 euro vahel Saksamaal. Nii et täna saaks selle raha eest 5 tükki neid Passateid, mille eest seda autot kunagi remonditi. Aga ta ikkagi omal ajal oli luksuspill. Ja ega siin Car Verticali aruandes nagu väga palju väljavõtteid selle auto kohta ei ole. Aga kui teie ostate autosid, siis kindlasti kontrollige neid andmeid ja vaadake, sellepärast et huvitavat informatsiooni võib leida. Me oleme leidnud päritolu maade kohta ja igasuguseid muid asju ja vahepeal ikkagi on ka pildid olemas, et kas see auto on vahepeal maha kantud ja taastatud ja nii edasi erinevatest oksjoniportaalidest. Ja otsa loomulikult kehtib Vampiro sooduskood, mille lingid leiate kõik alt või kirjutate sinna lahtrisse, sooduskoodi lahtrisse Vampiro. Ja teine võimalus on, kui te olete autodiileri lehel ja te tahate ka auto kohta teada ajalugu, siis tegelikult VIN-koodi juures on kontrolli ajalugu ja kui te vajutate siia peale, siis see viib teid otse Car Verticali lehe peale, kus ta võtab juba VIN-koodi kaasa, et ei pea isegi copy-paste tegema. Lihtsalt kinnitate ja tasute selle eest
ja saate ka selle lingi abil läbi soodsamalt, nii et 2 kohast saab võtta aruandeid, nii et vaadake kindlasti järgi. Sul on nii lahe auto. Ja kui teiegi leiate oma klaasi vahelt selle, siis te olete chosen one. See on nagu golden ticket, see Willy Wonka sinna tehasesse on ju. Aga kellel on need akna vahel, tehke story, et te saite parkimistrahvi. Ja kõigi, ma ei tea, kuidas me teame siis, kõigi mingi story'de vahel loosime siis Willy Wonka tehasesse ekskursiooni. No võt. Ja Willy Wonka tehas on vampüüra garaaž, mis on siin 10 meetrit ühele poole, 5 meetrit teisele poole, saate läbi käia ja siis on Tim. Kas see läheb siis nagu erilistele autode peale või läheb ükskõik kuhu? Ei no, sul on lahe auto, ainult lahedad autod saavad selle. Ja see põlvapassat läheb laheda alla. Nii et meil on agendid igas linnas tegelikult, kes hakkavad neid jagama. Me juba tegelikult Tallinnast täna juba jagasime ise ka neid igal pool. Kes tahab veel agendiks, siis saatke kontakt@vampiro ja meil sooviavaldus, siis me saadame teile selle flyerite paketi koos kingitustega. Nii et, aga nüüd astuge siia luksuspilli. Kui omal ajal see oli ikkagi kõva auto, no. Muidugi. Nii. Läbisõit on esimene küsimus. Me vaatame seda alati nii hilja, et isegi mõtle selle peale. 335 884. Tutikas. Palju kütet on? No, peaaegu punase peale jõuab. Kuule, kompuga ju. Keskmine 6,1. 180 kilti saab sõita, tule vaata, palju kütust on. 2 nädalat tööl. See ainult nuusutab, ma räägin, ma saan sellega 2 nädalat tööl käia, tõesti. Ja vaatad, ühtegi seda hoiatust tuldi pole. Ja kompuga versioon. Oi, nagu ütlesid, kohe tuli klaasi pesu otsas. Aga see on hea, aga vaata siia nüüd. Ma ütlesin, kus siin on visatud nagu rosinaid, vaata. Kuidas, mis seal maal toimub teil? Maksate sularahas või? Ma loeme ära, võtame kõik sendid ära, vaata Martin, kas sa leiad tagant ka midagi või? Opa! Kuule, me saab tüpsu kuulata. Ott Leplandi kuuled või? Kuule, siin siidi mängija või? Noorematele inimestele vaata, ma räägin, et see on CD-plaat. Osadel autodel ja vanasti kuulatigi ainult siit pealt muusikat. Ei olnud Spotify'd, ei olnud SoundCloudi ja mis meil täna kõik on. Et sa pidid võtma selle ketta ja panema siia sisse selle, vaata. Ja Maks sööb ära selle ja siis ta hakkab laskma sul Otti. Ootama peab, siin ei käi asjad kiirest, näed. Ja Ott tuleb. Klaveri soologa lendab peale. Ja kivi ajal oli veel üks võimalus. Kassetti meil pole näidata. Kuule, ei meil oli kassettauto ka, kassetiga Makk üks autol ka ei olnud. Cordobal oli või? Oli jah. Seal oli need pole enam isegi näinud need kassette. Võimatu, ei ole siin miski Ott laulab. Vaata, mis ma leidsin. Tahad ära lugeda või? Ilusa 50-se, sul on mingi 50. Oota, Ott, ole tasa nüüd. Ma hakkab raha lugema. Aga vahetame selle siidi vägisse, keegi saab lasta Otti. Kuule, see plaat ka maksab ju, originaal ikkagi ju. Ümbrist ei olnud. Aga hooldusraamat. Nietu. Siin on. Kuule, veel. Veel üks sent tuli välja. Kuule, siin on. Rahasadu on autos. Mis ma olen vaatama? Ma neid punaseid ei ole leidnud, ma olen ikka ilusid kuldseid leidnud. Kuule, raha on nii palju, et mul ei mahu ühte pihku ära. Ja sa tead, et need punaseid enam ei saa kasutadagi ju? Miks? Või saab veel või? Miks peaks ikka saama? Või tähendab, Eesti riigile ei meeldi ka sendikoori jääda? Need 1 ja 2 sendised, need pidid ära kaduma ju käibilt. Läheme laua taha, mul on nii palju senti, mul mahu kätte ära. Vaata kiirelt, ma saan loetud ära. 50, 60 senti. Oota nüüd, ma teen 10 tulbad. Ma nagu esimene episood oleks olnud see. 1, 20, 30, 40, 50, 9. Ja sul on 60. 1 sent ei puudu. Ehk siis 1,2 eurot. Aga mulle tundub, kas see on tõesti kõige suurem nagu rahaline leid või? Aga kui sa koristama hakkad, kindlasti tuleb veel. No äkki ma saan ühe juurde siis. Martin on ka IT-maailmas nüüd seal kodulehel autodealer.ee teinud lisalehe. Tegelikult me tegime seda koos oma väikevennaga, kes saab kohe 13 vist ja ta õpib ka IT-arendajaks ja koos temaga oleme vaikselt seda häkkinud. Nüüd käbid ei kukku kännust kaugele või? Ja ma olen talle öelnud, et tee nii ja ma tahaks nii ja nii, nagu klient oleks ise hoopis, aga siis alati õpetan teda, et kuidas võiks ja mis nüansid on. Igal juhul niimoodi, et autodiileri lehele on tulnud siis autodiileri väljakutse bloginurka eraldi statistika nupp, mida te saate vajutada, siis te näete
algkapitali, kõik autod, mis meil on käinud ja kui te sinna peale vajutate, siis otse viib vist videolingile või? Kui sa avad selle auto vaata, siis seal on kõik kulud, asjad kirjas ja siis seal on YouTube'i see videokast ka. Jah, ja seal jooksevad siis niimoodi, ma oletan, et seal hakkab jooksma siis üks joon on autode joon, Taara joon ja leitud sendi joon ja vanaraua joon. Vaatame, MVP's on üks joon veel. MVP's või, aga ma olen klientellija, tahaks neid rohkem jooni. Võiks sulle papi ka köhida. No palun, tehke need jooned selle papi eest sinna. Oi, selle eest ei saa midagi. Selle eest ma isegi siin arvutit käima panna. Siit on veel. Kui niimoodi koristada igapäeva autosid, siis ma arvan, suveks saab saledaks küll. See on jõhker füüsiline töö. Vaata, see on laisaks, paksuks, mugavaks kätte leid, maksad siin naabritele ainult, vaata, 10-15 tehke. Ma hingeldan lausa. Kas ma kuulen challenge hõngu? Et kõik autod tuleb ise ära pesta. Kuule, aga tundub, et tuleb. Vahi, ma löön nüüd sinu budgeti selle, mis sa leidsid nagu 2-kordselt üle. Ma leidsin 2 eurose. Vaata. Siin on Paul Kerese pilt peal, mul on siuke tunne. Hoia seda. Ma leidsin ka paar senti veel, aga... Vaata, siin mingi onu on siin. Kes see on onu? Onul nägu must. Hispaniool! Que pasa? Nii, tervelt sendi kogumik. Ma ei tea, loeme raha kokku, paneme siia. Nühkisin autot, näed, MB Quality Foamiga. Ma ütlen, läks paremaks. Ja tead, kui sa autot ise pesed iga kord, siis sa näed uusi asju. Ma näiteks sain teada, et Passatil on 4 topsihoidjat, ma ei teadnudki. 2 tükki on seal ja kui teed pardaka lahti, siis on ka seal tegelikult. Ja ma sain teada, et seal auto on veel püsikiirushoidja. No, Passat automaat 1.9 esivedu käru konksuga püsikas universaal toonklaas. No mis sa veel elult tahta? Põhimõtteliselt Phaeton. Mini Phaeton. Nii et üks etapp on läbitud. Nüüd vaataks üle kõik Pirnid, sellepärast taga üks ei põlenud, Eesti põlenud. Ülevaatus lõpeb see kuu. Kuna läbivat roostet ei ole, siis ma arvan, peaks ülevaatusest läbi saama, kui muud tehnilisi rikked ei ole sellega. Tõstuki peale ka panema? See on nii odav auto, ärme hakka küüneviha sisse ajama. Kui ülevaatuse mehed ütlevad, et midagi on pahasti, siis remondime. Ja kui nad ütlevad, et taas kuud auto, siis läheb taas kuud. Nojah, siis peab paar päeva ikka koju sõitma taga, siis saad aru vaata, mis käitub. Vabalt. Tahaks seda nostalgia hõngu. Mul oli ka püsikas, aga mul oli 4 monu olnud. On? Yes. Vaata, ma tagurpidi. Tagurpidi on. Nii, suund. Jaa. Teine. Jaa. Nii, mis sa väidad, udu tuli? Jaa. On või? Vaata, võta välja. Mõlema poole mõõduks. Sellel võib olla, see on nii kaua pill. Siis on. See on ka. Eest. Üks numbri tuli. Mis ees toimub? Ees on mingi anomaalia. Minu arust seal udu tuled näitab, et ees peaks olema, aga siin ei ole. Ja üks see ei pole. Ühel pool ei pole park või? Ja teisel pool ei ole täis tuli. Nii, ja täis tuled. Jaa. On. Oota, aga see ongi siis ühel pool ei ole seda, jah? Kas peeglite peal on ka suunad või? Jaa. LED-iga lausa. Ongi või, ja siin on suured peeglid. Kuule, see on see facelift ju. Ja ma parandan ühe asja veel ära. Kuulsite see tuli põlesse. Kuidas saab tulest lahti? Tuleb klaasipüse vedeliku panna. See on Passat Final Edition või? Kõige vingemad peeglid. Kuule, järelikult see peaks olema tõesti mingisugune upgrade, sellepärast, et mingid vändad olid veel väikeste peeglitega. Niimoodi, et see on see kõige viimane väljalase. Ma arvan, et Põlva Passati mehed võivad kommenteerida. Nemad on targemad kui meie 2 peale kokku. Kuule, ära nii palju, kõik pane. Ma panin veega pooleks selle.
et saaks täis. Teisest saatesse ka vaja veel. Ma arvan, et Habibid oleks pannud siia ainult liitri, nii et tuli ära kustuks. Karel on hea südamelik, ta pani natuke vett lisaks ja lahendas ja sai peaaegu täis. No vaata õlitased ka. Vaata, kas kulfõli peab juurde panema. Passatit tavaliselt õli ei võta. Auku ei ole enam. Sa tõmbasid selle varda välja. Tegid ruukimisteegi ja nüüd sa pead mootori katte ära võtma. Vaata lambiga üle peal. Strugglist real. No ei ole ju vaagi mees, vaata. Karel oleks ka teadnud. Ei ole praegu bloopersi moment kuskil. Täitsa olemas. Passatit õli ei võta, kui tuleb, siis tuleb ainult juurde. See on Viktoriini küsimus kõigile alt. Miks tuleb Passatil õli juurde? Kust tekib õli? Kas ma video lõpus ütlen, kas meil jääb meelde? Kohuseliselt tuleb juurde, aga kas see on õli? Jah. See oli vihje. See oli 1 punkti vihje. Pane nüüd see õigesti tagasi. See, mis ma siin pekki keerasin. Ei ole tagasi. Miks kutsutakse Passati tuleteks teeküünaldeks? See ongi teeküünal. Nii, siin on üks vahetatud. Ma ei tea, palju see maksab jälle. Ma pean mingi keskmise hinna võtma, turuhinna. Ja sul? Mul on tšukapirnika, siin on ikka niit täitsa katki. Aga meil vist ei ole neid koha peal, jah? Meil ei ole neid, jah. Tellimused sisse on. Vaata, perni on hea paigaldada niimoodi, et kui sa panedki ta põlema, vaata, hea auku otsida, näed. Tegelikult see ongi siuke mehaaniku trikk. Siis saad vaadata, kus ta tulema hakkab. Mul on kiilakas pea nees, aga näed. Siit ta tuleb. Ja läheb pessa. Klõpsti. Ja tavaliselt on niimoodi, et kui sa vahetad sul pirni ära, siis teine läheb ka katki. Ei läinud. Kolistamise peal. Tada. Ja sellest ilusast pirnide karnist tuli ikka üks välja. Üks ikkagi on, jah? Karel, miks ei tohi pirni näpuga katsuda? Miks või? Rasvaseks läheb ja kui sinna jääb rasv ja mustus peale, siis tal on lihtsam läbi minna, siis ta ei peegelda klaasi, peegelda enam seda kuuma edasi. Ja võib tekkida klaasi peale hotspot, mis võib selle mõraseks lüüa, selle tulba. No võt. Okei, selle hõõgniidiga on savi, aga tsenon pirnile on eriti oluline. Ärme siis katsu seda sealt poolt. Tegelikult on veel patareidega ka, kui puldi patareisid vahet, et siis peaks ka kindlalt kätte panema. Sellepärast inimene eritab soola. Ja kui sa panedki selle paljaste kättega puldi patarei näiteks külge sinna autopuldi sisse, siis see võib niiskus koguda minna rooste. On õigit pidi? Tahad ma pimestan sind ka või? Pane igaks, jah. Tahad näha tulnukaid või? Sõõrikuid, vaata sinna lambi sisse. Tee küünal ju. On jah? No jah. Kuidas tuli lahja? Äkki... Ei, no ta nagu... Ei tea, ju siis käibki nii. Kuule, aga sul oli ägedalt asja, kus tuled saab ka ära pollida või? Kas me teeme seda nii-öelda ühekordset asja või? Do it yourselfi. Do it yourself, et ÜV-lt läbi saaks, et teelamp näitab midagi. The next day. Passatis pildid tehtud, nüüd on vaja see autodealer.ee ülesse panna. Inimesed on kortnud, et oi, see kulutuse panemine on nii keeruline, see järki. Mul on näiteks praegu kiire. Me läheme driftima kohe trenni ja mul on see kulutus vaja üles saada. Mina olen portaaliga tuttav, vaatame, kaua sellega aega läheb siis. Väga lihtne, kui teil on autost pildid tehtud juba, siis te näete ka auto numbrid siit. Nii, lisakuulutus, boom. Ja võtame täna lihtsama variandi, kus on auto numbri sisestamisega Maanteeametist tulevad kõik andmed kaasa. Paned siit selle sisse, enter, kontrollid üles ja näete Passat, bla bla bla. Siia on lisalahter näiteks saab kirjutada, variant paneme siia. 2004 aasta, universaal on keretüübina, esivedu, automaat, diisel 96 kilovatti, läbisõit tuleb ka mitte Maanteeametist, vaid sealt ülevaatuselt tuleb läbisõit ka kaasa. Autonumbri sisestasime. Kuna ma olen teinud hästi palju pilte tegelikult ja ma teen pildid ka läbisõidust, siis ma saan selle läbisõidu õigeks ära korrigeerida. See ongi see, ma ise käisin ülevaatusel, see ongi viimane läbisõit. Nii, väga lihtne, salvestaja edasi, sõidu korras ja Eestis arvel ja Saksamaalt toodud, see tuleb Maanteeametist, hooldusajalugu ei tea, teadagarantiid ei tea, edasi. Pildid, väga lihtne, tõmbad teisest aknast või vajutad siia, paned pildid siia, kopib, boom. Natuke laeb aega, optimiseerib, laeb ülesse ja siis te saate põhimõtteliselt piltide järjekorda muuta. Ja meil ei ole piltide arvu piirangut täna veel ikkagi ja võimalus on lisada ka YouTube'i video link siia, kui te tahate oma autot tutvustada. Ja nüüd te saate siin järjekorda muuta, pange siis alati, ma ei tea, autost kõige ägedam, ilusam pilt esimeseks või.
ja siis tagantpoolt või tehke mingi ringiratast. Mul on mingi oma loogikasüsteem, nagu niimoodi keegi aru ei saa. Nii siis mulle meeldib panna niimoodi, et sa lähed uksest sisse nagu autosse, paneme selle siia, siis sa näed seda juhi iistet niimoodi, siis sa näed armatuuri, kellade plokki, seda näed ja siis edasi on siuke piu-pau, tilu-lilu. Nii, võiks olla järjestus enam-vähem loogiliselt niimoodi. Need tegelikult võiks üleval pool olla siin siis. Noh, tundub täitsa hea. Pildid üleval, next. Asukoht, Eesti, linn, Tallinn. Saate kirjelduse panna, mis teha, mis on autoga tehtud, olnud, bla bla bla. Kas sõidab või sõida, mingid pisivead, ma kirjutan. Karel ei oska kirjutada, aga ta kirjutab ikkagi. Keerel, rooste, täpid, ei ole täpid, need on kahjustused. Nii, rohkem ei ole hetkel vaja. Hind, paneme 950, jätame tingimusruumiga. Hind sisaldab käibemaksu. Ei sisalda. Hind on tingitav. No, hea küll, vahetusvõimalus. No äkki keegi pakub uut projekti. Salvesta edasi. Ja nüüd, mul on kontaktandmed siin, mida sa tahad näidata, kuvata siis teistele ka. Salvesta edasi ja nüüd tegelikult on kuulutuste põhi valmis, mille saab aktiveerida, et ei pea lisavarustusega kohe tegelema, kui teil on kiire. Ja ma lähengi kuulutust aktiveerima. Ma tean, et ma müün ta 30 päevaga maha. Kas ma tõstan esile ka või? Okei, 99 senti tõstame esile ka. Avalehele ei hakka panema, see on liiga kallis, mul budget ei luba. Ei luba, jah. Nii, ja maksma. Boom, aeg. Ma ei tea, kaua läks, Martin, kaua salvestus kestis praegu? 4 minti. 4 minti või? Ma ikka lobisin liiga palju ka, kurat, tegelikult saab kiiremini. Ja nüüd valimegi siit LHV, Karel Piire maksab, olen nõus. Lähen maksma, nii et põhimõtteliselt 5 minutiga saab kiirelt ülesse. Ja nüüd ma olen käinud trennis ära, siis ma tulen, teen lisavarustuse asjad ka korda, mul on ikkagi seal püsikas ja mingi istmesoojendused ja asjad ja särkle. Äge makk ja. Nii et tegelikult ei ole ju midagi keerulist. Ma arvan, et esimest korda iga inimene, kes isegi portaaliga ei ole tuttav, rahulikult teeb 7-10 minutit täiesti okei, kuulutus üles paneme. Sama kiirelt ongi see Passat läinud, nagu ma kuulutuse tegin, selles mõttes, et väga huvitav nüanss nüüd tõesti rääkida. See oli laupäeva hommiku, ma selle kuulutuse tegin ja aktiveerisin, ma tulin trepist alla, me läksime driftitrenni ja 2 minuti jooksul helistas juba üks vend, kes tahtis autot sama päeva hommikul vaatama tulla. Ja see panite ainult autodiilerisse või? Ainult autodiilerisse, ehk seal on kontingent inimesi, kes hoiab uutel kuulutustel silma peal. Nii et see on väga hea näitaja juba. Ja mees lendas kohale 15 minutiga siia, vaatas auto üle, talle see ei sobinud, aga peale seda oli veel paar huvilist ja ma jätsin, see oli nii näljakas juhus, ma jätsin auto uksed tegelikult lahti ja jätsin võtme autosse. Ma ei soovita seda teistel inimestel teha, aga kuna inimesed tahtsid seda autot näha ja siis helistati veel enne, kui me hakkasime ära liikuma tunni aja jooksul veel 2 inimest. Siis ma jätsin võtme autosse, ütlesin vaadake ja sõitke, et no kuhu inimene ikka sellega läheb, kui ta minu nimel on, no, ja kes see nagu 1000-eurone Passat, no mul ei ole kahju vaata, kui tõesti keegi ta ära varastab. See oleks hea content. See oleks hea content. Esimene miinusprojekt. Terve auto on läinud. Terve auto varastati. Ja kus võtmed olid? Autos. Uksed olid lahti. Uksed olid lahti. Aga vahet ei ole. Karel võttis riski. Tegelikult turvakaamera, et seal on hästi palju meil maja ümber siin niimoodi, et tegelikult oleks jäänud ikkagi midagi peale ja content. Nojah, see on selline auto, mida enam nagu pole mõtet, tal ei ole nii palju väärtust, et sa riskid sellega, et sa varastad ära, kui teda jupid. Ma tean, et Põlvas tegelikult ongi kõigil Passatitel uksed lahti ja võtmed ees, sellepärast, et maal ei varastata autosid. Kodunt ära lähed, siis pannakse ka, vaata, luua vars pannakse sinna ukse ette. Mõni ei pane isegi seisma Passatit, pole mõtet lihtsalt starterit kulutada. Oligi siuke huvitav juhus, üks mees tuli vaatama, siis talle sobis ja ma müüjaga ei kohtunudki ja ta sõitis selle Passatiga minema, kandis mulle raha, mina kandsin need andmed, et saab auto ümber kirjutada. Läks ja laulis. See oli see no contact car sale. Jah, see on päris huvitav, see on uus kontseptsioon huvitav, kas seda peaks hakkama rohkem praktiseerima kuidagi. Ja tegelikult Passati müügi hind oli ikkagi liiga odav. Jah, läks. Me helistajaid oli samal päeval, ma ütlen, et kokku ikkagi 10+. Ehk siis ma müntsin ta liiga odavalt ära ja ma lasin tingida ka veel, mees ütles, et tavai, ma võtan ära ja hind oli siis, ma vaatan nüüd telefunkenist järgi, mis ta oli. Müügihind siis 950 panin ülesse, 800 kandsin ära,
aga ilmselt tuleks 900-950 sealt välja pressinud küll, vaata, et 1000 eurot võib Jaa. et aga Passat on ikkagi rahvaauto ja inimesed otsivad neid. jah, siukseid töökindlaid vanasid autosid, ehk siis võtame kokku, müügihind 800 eurot, kulutused näete kõik siin, kasum siis 344,02 eurot ja tänaseks päevaks vaba raha meil 2892,52 eurosenti, et minna uutele jahimaadele. Ja tegelikult me oleme jahtimas käinud. Jaa. Nüüd me võime lubada, järgmine ei ole vaakgrupp. Seda me teeme kindlasti. See on uskumatu ja ülejärgminegi ei ole vaakgrupp võib-olla. Tegelikult meil on siin järjekord nendest tekkinud, et tõesti meil on siin mitu tükki nüüd, me ei tea, mis järjekorras me need ära lahendame. Jah, kui me driftiautod ei laguneks iga päev, siis võib-olla me jõuaks neid autosid rohkem teha. Hetkel on väike paus tekkinud. Jah, kurb on jah see, et driftiautod tahavad nii palju tähelepanu, et natukene autodiileri asi unarusse jäänud, aga me ei jäta seda soiku ja me esimestel võimalustel teemegi. Sest seda on vaja R8 jaoks. Tuhhi on vaja R8 jaoks. Sul on dollarid, kas sa oled USAsse ostma ja Karel tegutseb Euroopas või? Me ei mahu ära ühele sellele mandrile kontingendi. Ja. Nii et loodame, et teile episoodide sari meeldib, minge kolage autodiileris ringi, seal on igast uuendusi, see mootorrattad on tegelikult sinna tulnud juba ja tulevad ka varsti matkaautod ja bussid ja veoautod. Nii et pange ikka like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute diilidega. Joo.